Juno bydleše pod horami, w juhu Łužice, hoborsce wulki a jara silny muž. On běše tak silny, so přimaše najsilniejsze duby, lipy a šmryki za wärški a je z korenemi z útora. Wulke kamene pak huzběhovaše won ze zemje a składowaše je na romadu abo broješe je po kraju. Jak won rikachu jemu Huboš Prevnik. Nikoho so won nie boješe. Dodla nie nošeše tyž brunje, ani tarče a lebje, ani kwoka a proka. Lud tuteje končiny by jemu podany. Juno zhromadžišu so podanojo a najzmužiči rekne Hobrej: Hobroš Prevniko, chcemy rady za přeco tu kraju vostać. Wiemy, zo budeš naš kytać. Gdyż pak daleka w dole ležiš, abo w twojej prózdnicy siedzisz, to však nie widzisz, što so w twoim kraju stała. Dodla cię prosimy, dżywaj se cylbu, a natwa nam niekotre szkitane miestna. A Huboš Prevnik natwari po obiemaj bokomaj swojego doha miestno, kotremuż Budyšin rikaše. Wokolny kraj pak dosta mieno Budysa abo Budyska. Na miezach severnie wot Hučiny, Gutau, blisko Rakec, Königswarta a pola Stružišća, Strošic, natwari nimo toho hišće krute strože. Potom wudźiwa sebi kwok a prok a lebiu. Nitko chceše wuprowować, jak daleko dre jeho kwoki lecza, a wucili niekotre k juhu. Jako potom jeho podanojo za nimi pytachu, namakachu je daleko horika w górskim kraju w jednym dole. Ništo niezamu je z ruku ze ziemie wučanyć, dokež bychu tak wuboko a kruče zaštapili. Tak dobjachu je wuryć, ale z tutych dżiro żorleše so čerstwa woda, kotraž hišće dženca po Łužiskim kraju teče. K češći swojego hobra pomienowachu ludzo tutu riku Sprewiu. Miestno pak, z kotrehož je Huboš Prevnik swoje kwoki wocelił, rika dženca hišće nimsce Strela, Ort de Schützen a serbsce Celany.